Metaa ore Irmaasai nemitoki aapuo aimin aapuo aagelu iltung'anak leitu eutaki ilarikok lenye. Metii eng'oki tenikilotu nikipuo ajoki intae entegelu pookin William amu ninye kiyieu. Bishop keng'oki doi? Enikirorie Bishop pesho ake miraa amu mee eng'oki. Bishop tinkoji agira ajoki. Bishop mpaka ake pejoki taata iltung'anak ata tenaa keng'oki entegelu William Samoei Ruto. Tenaa keng'oki ematabarata dii tina nanu. Ore apa kata, ore apa kata, isho apa kata ele bishop lang ole Tinkoi, nedol ajo kiarita ele tung'ani ijo ole Lenku oleng. Nelo ake nelo alo aomonoki openy nemeliki iyiook ajoki etoomonoko. Nimikiyieu naa apa iyiook ina. Nikijo ore taa amu eshomo aomonoki, ijo duo elo Enkai aitaas enayieu amu kijo ake ninye iyiook matudung'o orgos paa tenaa kitajeu duo enkomono ole Tinkoi, nchoo eitajeu amu mikitajeu iyiook. Nelo oltung'ani nelo aomonoki ormoruo eji naa nelotu duo ormoruo aimu limikiyieu apa neimu. Bishop mintoki taata aomonoki iltung'anak pookin. Tapasali kaomon nanu nchoo taata oltung'ani likiriamariyie kulo tung'anak linono liabori loonkaik riamariyie iyiook. Neeku naa ekiyieu ilo tung'ani oleng ayieu oleng amu eshomo naa apa orbishop lang aomonoki elde likae mang'atinda apa alamu Jumapili. Nelo ayieu ake tenkomono oltung'ani le Nkai laa ore ena olong nikishomo apa iyiook kanisa ole Tikoi nejoki ole Tikoi kayieu eji mincho nena moruak eponu nikira ilayiok loorkeek onyokie nikira ilarikok neeku keyieu nemitiki iyiook epuo metoomonokini iyiook neji matoomonoki ninye ewa toolorika kake eitu epuku iloiruani kanyoo naa kaa maendeleo nikitumito Bishop nyaaki ntayu oltung'ani lolo airirua amu eton ake aa sapukin iloiruani loltung'anak neeku atejo nanu metamayiana ntae Enkai oleng.